Ng kmal ungil sils el mo er a rebek el chad el rokui. E ak kmal mereng a sulem el kuk mla mo sebeched el mo dmak er tia el ngii a belsechel a The Ongerung Show. It's an exciting time. Ng ungil sils er chelechang le tia el program er a The Ongerung Show a omorrenges er ngii el okiu a radio er a Palau Wave Radio el 89.9. Ng dirrek el sebechem el live stream to you live, kede live stream er ngii er a Facebook. Me ng sebechem el mo er a tia el timeline er a Ongerung Kambes Kesolei me ke mesang. Ng di sel ngii a kmal kora tokubets el teletelel tia el program a ng mo live er a channel 23. Me ng sebechem el lak morrenges a radio, me a lechub e ng diak mngar er a internet, e ng sebechem el on el mo er a channel 23 er a cable TV, e merekong e omes er ngii el live. Te kmal mesaul tirka el chad er a Palau Wave el mla kudmeklii a ua tia kid, me kede kmal di mereng a sulir. A cheldecheduch er chelecha el program er chelecha el belsechel a ngar er ngii a eru el cheldecheduch. Cheldecheduch el di mekekedeb me ak mla dak el teblo me kuk diak el sal kuk kmal mo kedeb a temel a program er kid. El ika el program, el cheldecheduch a ikang a ngeru el Ollachitnger el cheldecheduch. A Ollachitnger a ngera belkul Ollachitnger. A tekoi el Ollachitnger a mlengai er a bekall er a daob. Ta er a ngklel a kebes el meched el ngar er a chelmoll el melutk el mo bedul a ngeuaol. Ng blechoel el omuut a daob er ngii er a bitang me a bitang. E ng meringel e le ng sebechel el orechorech me a lechub e ng tomall a mlai. A lebebil e ng meiusech e ng di ng diak lengelekill er a mlai. A lebebil e ng di keberruul el ngmasech a lebel me ng tomall a mlai, e le ng diak lulterekokl a belsechel a ngesechel a debel. Ngii el belkul a tekoi a dousbech er ngii el mo er a rechad me a lechub e te chelechad. El diak el sorir el orrenges a llach me a lechub e te omtab. E sei kid e kede kmo a becherei e te di mo chungmai a llecherir er a Ollachitnger e mo chumedengei. Ng belkul a kmo sel lemetemellang e te mo chumedengei. Me tia kid a kot el cheldecheduch el chelid er chelecha el kuk belsechel. Me ng Ollachitnger el cheldecheduch el cheldechedechal a Bkais Chemrungel. Tia el Bkais Chemrungel ng mlengai er a ngera el tekoi. Me tia kid. A belkul a tekoi el mlengai er tia el cheldecheduch a delumumuu a merreder er a Ngerair el mle bechiil er a blai er a Ilangebong er Ngerchelong. Ngka a mle chad er a omenged me a bub, me ng blechoel el melemed er a ngiik er a bek el sils. Me sel lengacheldil el mo er mei e te meruul er a ungil blengur e diak lomdasu er a uriul el klebesei. E a Derresuuch a chad er a Iluang e mle er Ngerair el me meleng a lisel a delumumuu e le ng millenges. E tia kid e ng mlo ua el teru el chad er a beluu. Me ng ta el chad er a tang a chad er a omenged, me a tang a chad er a omelenges. E ngika el melenges el chad a kmal mle blak a rengul el melenges, e mengedmokl a ilotel. Me a bo lolterau e ng milekeek a olbedabel, e omart a udoud e le ng mle blechoel el melatk er uriul. Ngkang a kmal mle kerreom el chad, e le ng millebedebek el kmo lak el sal mo cheleleu a medak, a ldum a kora mereched el chelsang er a bita er ngak. Me te mle kiei el meketeket, e a ta er a klebesei e ng klou el kerreor a dilum er a delumumuu. Ng mle a mlai er a Ngerchelong el melai er ngii el mo er a kodall, er a kodellel a delal a bechil, el di mle mereched el mad. Me a lebo a losubed er ngii a delumumuu a ua a le kora ulebechakl el ngar er a delechil ngeuaol. Ng melengedanges e le ng di delmelel e diak. Me a kalududel, e ng di kmal obang ngika el kmal soal ungil redil el diak a ngodech. Ng di mla er ngii a klengoes er a idelsebel el medechel e merekong. Ng kora di melengedanges e kung er a Derresuuch, e a Derresuuch a rongesang. Me ng mlo omes er ngii me a lebo a Derresuuch, me a lebo lodengelii a chelebulel a delumumuu, e nguu el mo er a blil. E dortii a kebuil el mer eou. E mo tengel a edeiuong el buuch el mei, e mechei. E mo ngmai a kldei el bekai el ilaot el mei. Me te kmal mei me te somosem, e ng telechellel a delumumuu, e ngmai, me te ngmai el ngosuir el mo ngmasech er a mlai. E a delumumuu a mocha mades a ngeltel er ngii el kora meleng el olengit a udoud. Me tia kid a Derresuuch a kmal chuprang. Me ng nguu el mo, me ng nguu ngii el delumumuu el nguu el mo er a blil, e tmuu er ngii el kmo, er a di le kau el eko mkisii sel tab el ulaol er a beluuldang. E mnguu a olbedab el ngar er ngii, e momes, e di le kau el melilt a udoud, e mo telkib el dmolech a chimam el melilt a meklou el, e ke kuk mla er tiang, e mocha er a ngerechelong el belual a bechim. Me sel obong el oba ngka el meringel el chad el dil, e ng kuk diak el bo lemedil a chimam er a ureor, me a diak el bo mongit e ng tik. E le mekngit a rengum er a rengul a bechim. Me e kemiu a di mo kiei e ke meruul a rokui. Me ng mlo uaisei me ng uleltobed a ikel el mla er a olbedab e ngilai a ikel mlo er a kluk el udoud e te mo doiderekl e merola el mo er a Ngerchelong. Me a lebo er a Ngerchelong e ng ulebekebek a medal a delumumuu, me a lebochang e ng merael el mlo klebokel el oba bechil el mo er a klengiterreng. Ng kildmokl a ikel rokui el ruoll me a belsel a kemeldiil me ng kildmokl el rokui e mo oumeder er a udoud. A lleta el me remei er a Ngarair e a Derresuuch a okerei er ngii el kmo, e delumumuu, ke mlo ua ngerang? Me ng a delumumuu a ouchisa el kmo ng di milekedmokl a rokui el tekoi. Me tia el cheldecheduch a ua losaod el kmo a bo dua delumumuu el derrebok el chad el diak domech uriul er ngii. A Derresuuch a blechoel el kerreom el chad, me a belkul tia el tekoi a kmo tekoi el bkais a mrungel, a ngika el delumumuu a ulemkais a ulolel a Derresuuch, me ng ua lulemkais el mo mesa a mrungel. Sei kid a belkul tia el kot el ollachitnger er a cheldecheduch el bkais a mrungel. El a e kede mo er sel ta er a cheldecheduch. Ta er a sel mo ongeru el cheldecheduch er chelecha el kuk belsechel. Me ng tia el cheldecheduch a dirrek el ollachitnger er a cheldecheduch el cheldechedechal a mechutedil. Me tia el a belkul a tekoi el mechutedil a mlengai er a cheldecheduch er a Ngebuked er a Ngaraard. Me a Ngirchedelchil me a ochedal er a mechutedil a kmal di teru el ochad el kiliei er a Ngebuked. E ngka el ochedal a mlo bechiil el mle telkib el cheroid a delengcheklel er a chelsel a beluu er a Ngebuked. Ng mlo mengbechil a chad er a omengerei el suld e olterau e ngii a kora mengkekedmokl a udoud. A mechutedil a diak el sal klebokeldil. Me ngka el ochedal a dimlak el sal betik a rengul er ngii. E dirrek el ulemdasu el kmo ngka el mechutedil a chelsengsang el a bechil el di omad a suld e di melechot a chachau me ng ngerang sebechel el rullii. A Ngirchedelchil a kuk melenges me ng melikik er a ilaot e olab el omeka a obliil. E diak el letkii ngka el ochedal. Ngka el ochedal me a bechil a kora di mengebuul. E ng di kmal kora meduch a rengul er redil me ng mengedmokl a ududir. A ta er a klebesei e ng mla er ngii a seked el mo a subechii er a cheldebechel er a Ngebuked el ngar er ngii a a chedelechil. E tia a omengkad el mei er a beluu er Oreor. Me a bo el kirel a belsechel a Ngirachedelechil a dirkak lebetik er a mo obleketelel udoud. Me ng a omerael a metengelang el mei er a klebeang, e ngii a dirk ua berius er a chelsel a beluu el ua ltilak er a mekeald el kolek el mo er a telial beluu el mong e mei er a teliang el omed a udoud. E le ng dirkak lebetik er a mo bleketelel. Me a omerael a di ua ngera el bo el orreched er ngii. A ochedal a rrengesal el uaisei el kmo ng di meklengang er a chelsel a beluu e ng mo kudmeklii e ng mei a sesei el kerrek er ngii e merola el mo er a klebeang. A lebo e ng mo a ulecheuekl er tia el teluo el tang er a diangel er a mo bedul a beluu. E kora melbedebek el kmo a ochedak el meruul er ngak a bo kcholt er ngii er a seked e kelel sebek a telil. Me a Ngirachedelechil a kora di ileakl el kuk er a rechad el di mengeanged a medal e te loleberakl el sib. Le ng dirkak lebetik er a bleketelel. E a mechutedil a berrot er tia el tang el omaer a rengul el omekedong er a ochedal. E a ochedal a kora mlo ileakl e chisngekl. Me a lchisngekl me a mechutedil a omekedong er ngii me ng merola el mong. A lebo e ng oker er ngii el kmo ng mla mo ungil besum. Me ngii el Ngirachedelechil a kmo ng dirkak. E kora kmal doal a medal. Me ngii el mechutedil a dula el kmo aika kid a udoud e ngak a di kikiongel el redil e ochedam. Me a ledelal uaisei a Ngirachedelechil a kmal kildesii a telil e di mle mikoek er a elilangel er a deuil a rengul. E mesbedang a rengul er a omerellel. Me a mechutedil a mlo belkul a tekoi, me a belkul a tekoi el mlengai er tia el cheldecheduch a kmo ng diak douketui er a remengelengalek el ochedad me a rechedad. Sei kid a mo rokir a tia el cheldecheduch el chelid me a program er kid er chelecha el belsechel. Me ng kmal di mer tiang, e ak kmal mereng a sulem, me sel kuk mei el ta er a Sunday e de mei el oba beches el cheldecheduch. Kom kmal mesaul.